Vareli khorumkhavai rāzangkahaiya mi kachivali Khristawui sokhami sāranu. Ithum hapta akhawui lungli khare zimiksho hili ithum hithāda samphang khangarum kala Varivarāwui akhon shākhangarum hi aman saklāk kahai atamna kaji phaninglaga, ithum kashi khamanglala Varivarāli thuklāk eina khorumshap khavai Varivarā Manglā Katharawui khangachon posa, seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, narao ithumbingna arui atam hitharan khangazanna makathuk kachungkhala nawui pheizingli ngavāta khavai, kala nawui kharinga tuina ithumli khi theingasakngaili kaji nganākhui khavai rāzanghaira. Proho, nana lumashanmida mi kachivawui wuklungli nana phap katā sangmilu. Kala zimiksho hili kachangkhatta aman saklāk kahai atam ngasāngasakmilu. Proho, nali leishilāk eina, nali kahaolāk eina zanrāda khalei mi kachivali nawui sokhami tāshungmilu. Langmeida wuklung nali chikatlaga, ithumwui mirin chikatlaga sheba sāda khalei, langmeida Varivarā sinā lupā lan einala ithum nali ningkashimilaga otram ngathada khalei nawui naongarā saikoralila sokhami tāshungmilu da seihā kasāna. Church wui ungzangda khalei lanla nana sāvaimida nawui wungram reisang khavai ngasāngasakmilu. Arui ngazin atam hi nawui pāngli horsanga. Jishuwui mingna khuiung sāranu. Amen. Achiva, the Macedonian Call kajili ithum hunna kayang ngarum khavai sāra. Every second Sunday of the month ithumna mission work li phaningkhaung sāda, kachikatwui atamla khuiya, langmeida seihā kasālila, hithāda otram khangathawui, sheba kasāwui ringkaphā hi ithum hithāda pheingarum mamanda lei. Achila matailāk eina Varivarāwui otram khangatha, Varivarāwui mission wui ot hili ithum sheba kasāwui maramli teokha ithum yangrum khavai sāra. Macedonia hi Europe li khalei apam akhana. Acts chapter 16 li kapā atam tharan, Varivarāna apong akhei khang eina Paul li hokhui kahai. Ana awui ngasotnaobingli ngayurlaga mission wui ot hi tuntun shansanda sālaga, matailāk eina Barnabas anina missionary journey khare hi anina Asia Minor li zatlaga zatung zatvā sāthuna. Kha John Mark wui vang eina ani Barnabas eina Paul hi khangatei ngarok haida ngapak kahaina. Chieina ithumna Acts chapter 16 katā atam tharan, Paul na Silas li hokhuilaga, ana Derbe li vālaga, hithāda ministry haokaphokwui atam ithum samphangda lei. Chieina Lystra and Derbe li vālaga Timothy hi chili samphanga da hāng. Timothy Varivarāli ngavaplāk kahaiya, avana Jihudinao kala ashāvāva Gentile sāhaida, ali apam chili katongana theihaoda ali acceptance wui vang eina Paul na ali ahuirim kashokwui otsinli khuikāmi da hāng. Chieina verse 6 eina 7 katā atam tharan kathākhala jilaga, anina South vak Asia, South Asia li tālaga Varivarāwui tui hi ngayaora da Silas eina Paul na ngarānlaga zatda khalei atam tharan, Manglā Katharana, Manglāna haphaowa jikho. Matākhavai athumli khamong shungnam haowa kaji ithumna khararchan pākakhui samphanga. Chieina Paul eina Silas na mission wui ot zatda khalei hi, thāda okathui ningphanin eina apam hiyākha cover sākhuira, kala thāda kahāng khalalei apamli zatra kaji maninglaga, Varivarāwui Manglā Katharana chichi khami apamli kazat sāhaoda, Varivarā, kali dona na vāngasak khangai chi da khangaraina wo. Chiwui vang eina anili Manglā Katharana kham kahai atam tharan anina ngarailaga, da thākha Varivarāna sāngasak khangai khi do da khangarai atam tharan, Varivarāwui raona Paul wui vision li Macedonia li rālu da kaho hi ithumna samphang kajina. Kachi matāranglakha hili ina evangelist atam akhali phaolāk kahai, Southern Baptist Convention wui evangelist Freddie Gage hipa hina mission wui through eina ana church kachungkhali visit sāi da hāng. Kha ana thangkha church khanili visit kasā atam tharan, ana ngakhei khangkahai theikakhui experience akha share sāi. Missionary akha sāda manglāli kahaolāk kahaiya, kala Varivarāwui naongarāli, thāda Varivarāwui shimli hokhaung kaji hi awui thāda first priority sāda kazata missionary akhala. Ana kathāda hānglaga, khare church li vākazang atam tharan, mavāzangranglaga ashiwui kayāng chili signboard kahak akha hai jikho. Kachili, "All welcome, come on in," da kapi ji. Thāda rākhangai katonga church li rākapai kho, rāzangpai kho kaji hi katongali hithāda kapi da hāng. Chieina, ana chiwui thili church khangatei akhali vākazang atam tharan, chiwui church liva kayāngli khikha makapimana ji. Kayāngli signboard khikha maleisāmana. Kha ara athumwui zanglaga church worship chi kuphailaga, hanshok ura katamli, khamong ngalemli signboard akha leisai jikho. Chili khi kapi jilaga, "Cho, na ara mission field li zanghaira kho. You are now entering the mission field. Go out and bring them in from the fields of sin." Ara church rākā kahaiya, church wui member sākahaiyabing hi, hina, ara na mission field li rāzanghaira kho kaja, na manglāli kakahao, rāchangda khalei, chotda khaleibing chili, ithumna seihā masāla ithumna mahoakha khipāna hora kajipa hi, ana pākhuilaga, khani church khaniwui khangatei hi ana kachungkha shānkhui kajina. Mi kachungkhana church li mi kachungkha rāzangkhavai da ngarailaga, ya, church kachungkhana church li khamong sholaga mi kachungkha invite sālaga member chungkhavai da ngaraida khalei church kachungkha lei da hāng. Kha Varivarāwui tuina Jishu Khristana hāngkahaiva, "Go ye into the world." Okathuili nana vālaga, nana vālaga kaji hi shitkasanga church mibingli hānghaokida, ithum rāzangkahaibing mi kachiva hiya mission field li zanghaira kho. Chiwui vang eina ithum avana manglāli kakahao, manglāli leikashi hiya leiphalungra kho kaji hi ithum katongali arui hi machukngasakngai kajina. Hithāda missionary evangelist pa hina theikakhui experience ithumli share kasā hi ithum khalattala aja machukkhuingasaklei. Ithumwui church aja kachikathā church na sāli, khamong pheili rāzanglu da khangarai ngasāli kha maningakha ithumna phāvālaga mi avava hina missionary sālaga ithum phākhavā missional church na sāli khala kaji hi ithum arui machukngarumra. Chieina khare sāda hili the vision, Paul li kala Silas anili ngarumlaga zatda khalei second missionary journey hili Paul na zatda khalei hi thāda lamhāngli leimamāngli zatphā kaji maningla, Varivarāna ali chitheikhami, mahākhami, vision kathāda rālāk khala matheimanei kha Varivarāwui tuina hāngda ali rāhoi da hāng. A vision appeared to Paul in the night. A man of Macedonia was standing and appealing to him and saying, "Come over to Macedonia and help us." When he had seen the vision, immediately we sought to go into Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel to them. Acts chapter 16 wui verse 9 and 10 kapā atamli, Paul li ngayāshong Varivarāwui raona rāholaga, ali vision li, ali rāchitheilaga, ali, "Cho, Macedonia li kālu," kaji hi athangwui South Asia li tāra da anina plan sākahai chi, Varivarāwui Manglā Katharana sākhamhailaga, shongfa chili block sāhailaga, ara Varivarāna kathara vision na khamilaga Europe li kākhavai, Macedonia hi Europe li khalei apam akhali kākhavai da, hithāda athumli khamong shoi ji. Kala Varivarāwui Manglā Katharana kaho atam tharan, Paul eina Silas na, hi kachangkhatta Varivarāna holāk kahaina, Varivarāwui akhon lāka kaji hi athumna, anina machut kakhui samphanga da hānga. Hili khi hānglaga, "Come over to Macedonia and help us." Ashi Macedonia wui mibingna, "Rālu, ithum chothaira, ithum meifali vāki jihaira, kha maningakha ithum moreili ringda khalei hi, sāngnā haira, chotnā haira, kharā ngachonmilu da vaoda khalei akhon hi, Paul, Silasna shālaga mathingrik eina hiya, Varivarana holāk kahaina kala apam chili leida khalei mibing chiwui rikachang, manglāwui rikachangwui akhonna kaji hi athumna machutkhui da hāng. Aja Macedoniawui call ana hili rākhavai hoda khalei thāda, mi kachungkhanala ithumli aja ngakaoda khalei hi ithumna sense sāsi kaja, church na aja lungkasanmeikharda ot sāngi kajina. Chieina ithumna machukki kajiva, aja Varivarawui akhon ithum mashālei to. Kala ithumwui nganailāk eina leida khaleiya shimkhur mibing, athei ashābing, athei asābing, meifali vāhaokida, meifa shongfa chili ngatartei eina zatlaga, thāda atāsang haoki kajiwui ngalemli nganinglaga leida khalei mi kayākha leida leili to. Ina khananglāk kahai, thāda mawon sāthui kahai, thi kahai, recent time ajakum laga, Varivarawui tui hi thāda mathālāk eina share masākhami shimkhurwui athei asāla zangkapda lei. Kala chimang maningla, khangatei ithumna kathei mi kachungkhala kānthui kahai. Ya, athum chi Varivarawui tui hi theishingkhuilaga, Varivarali misang chaolaga zatthuihaoka kathālāk khala chang kaji hi ithumna sure masā kaji leikashiya shimkhur mibing, ngasotnao kachungkhala zanglākda leida. Proho Jishu Khristawui zimiksho chi katharan khala da matheithu kata, ithumbingna athumwui vang phaninglaga ngachon khami kaji hi ithum darkar sāi jina. Desperate sālāk eina khalei shimkhur mibing kayākhala leida lei. Kala kachangkhat Varivarali matheila okthuida khalei mi, ithumna yangvālaga theikashapda kachungkha zanglākda lei kho. Chiwui vang eina chikathā athumwui akhon chi ithumwui khanāli marāsangli to. Vareshi akha sāda, Varivarawui nao akha sāda, shitkasanga akha sāda, mavareshibingwui mirin chili yangvālaga ithumna kayākha malung ringlaga, kachangkhatta kakahao athumli ngatangkhui khangai, hokhui khangaiwui ning chi rāzanglākli khala kachang kaji hi ithum katonga machukki kajina wo. Aja ithumwui mirin hili content sāhailaga, aja ithumwui mirin hili thāda ringphāhailaga, pamthuihailaga, khanangda khalei manglā kachungkhali ignore sākahai mirin atam tharan, ithum thāda issue kateoteonaobingwui vang ithum, ya, hili rot maratlaga, kachangkhatwui manglāwui hokakhuiwui, Jishu Khristana mikahai Great Commission hili ignore sākahai kayākha lei kaji mamalaipaimana. Aja ithum khavao akhon mashālei to kajina. Maningakha broken family kachungkha lei, broken home kachungkha leida leida. Thāda shimkhur ngayāngtang eina leida khalei katonga hili ithumna machuklaga khi sāmiran do, ithumwui responsibility khi do kaji hi. Vareshi ithumbingna, ya, Proho nali otram ngathangai, nali sheba sāngai kaji hi ithum mayāya, in principle mayāya. Kachangkhatta Varivarali sheba sākhangaiva leilāk kajite. Khayang thālala, kathāda haophok asi to da matheirarkha, athangwui rimeikapta, thāda Varivarali matheila okthuida khalei, Varivarali mangacheela mi hiyākha okthuida khalei, ya, athumbingli ithumna hokakhuiwui sharuk hili, na kathāda sāli, na seihā kayākha sāmili. Manglā ngatangkhui khavai, shimkhur kai ngayāngda khaleibing chili, ithumna ngarumkhui ngasak khavai ithumna effort kayākha khuilaga, athumli ngachonlaga, hāngngachonlaga, convince sāngachonli. Maningakha ithumna khangathum makali seihā sāli. Maningakha athumli hokhui khavai ithumna lan eina machikatli, yang eina machikatli kaji hi. Aja ithum missionary, missional church akha sāda hi machukngayi kajina. Nawui khongnaili kai ngayāngda khalei shimkhur kayākha leida lei kho. Hi ithum saklāk eina machukra kho. Kakhaneli, ruined lives. Thāda mirin hi desperate sāda maramma awui mirin, yaron ngalāwui mirinli sālapai. Matheikhuila tāktung kahai, ngui kahai pheikali sanglaga maringngailui kaji. Ina kathei mi kaikha, ya, leishilāk eina mawon sāthuihaira. Athum hi awui mirin chi machuklaga full of regrets. Kala thāda kakhanang kahunna kawui khangashei chi makhāngrarmada mirin shishang kahai, khalattana thingasak kahai, sangkap haira kho leikashi ngarābing. Chiwui vang eina aja ithumbingna thāda khananglāk eina mirin hi maringngaithura, iwui mirin hiya chang kaji ningngai malāk eina leida khaleibing chili Khristawui pao hi milaga ithumna hope sangkhami, kachihān sangkhamiwui pheikar hi khuisi jiakha kayākha ringphāra. Nawui thāda aman tarākha makatā nawui phone call akha chieina mi akha mirin ngacheikakhui leisi kayākha ringphāra. Achonthang ithumna atao Thotmahaiwui testimony kapā samphang, ana chotna ot chungna kahai atam tharan kathao sikla atamli, ali pastor akhana Varivarāwui tui eina encourage sākhami atam tharan, thāda ot kachungkha rālala chi Varivarāli horsanghaoda horsang kahai atam tharan, kachangkhatta Varivarāna apongla khuirāmi kala akhalattali thāda revive sākhuilaga, ning chi Varivarāli chihān kashapwui chi rāsanglaga mirin khangacheila samphanga. Langmeida Varivarāna tacham eina apong khangateila khuirālaga awui otla khāngkhuimiya kaji hi ithum samphangda leida. Ashi chotda khalei, khanangda khalei mi kayākha leida leili to. Kala problem akhanava, mi kaikhanava hi, ichāwui problem hi speak up masāla ngathum kahai leida leida. Problem khalei atam tharan, i hi chothaira kho hithāda share sākhangarok hila darkar sālāka ithumwui ngachailiva. Kala akhana, ithum ngasotnaobingna theida leihairakha ithum teomeikha ngachonmi kapaiwui ithumwui level, personal capacity eina, kala as a church eina sāmi kapai khi lei kaji hi, ithum sāmi mamān kaji hi important sāi. Sāda lei, pheikarla khuimamānda lei, kha thālala, phākhamei, kala ithum urgency mathāmeida leilaga sākhami kaji hi darkar sāi. Aja ithumwui okathui hi depress sākahai mi chungkha kachangkhatta leihaira kho kaji hi mamalaipaimana. Catch the vision. Ara, ithum mikumo kachiwui wuklung hili, thāda Varivarāna sangmi kahaiya akhur khot akha lei ji kho. God consciousness akha sangmi. Maramva Varivarāna ali relationship leikhavai, fellowship leikhavai da semkhui kahai chi, Eve eina Adamwui atamli kai kahai atam tharan, nawui wuklungli, iwui wuklungli fear of God va leilaga, chi kachangkhatta chi moreina chipa chi ara harden sākahai atam tharan, thāda Varivarāli khangachee maleisālala longing akhava lei ji kho. Thāda satisfy makasā, mirinli thāda kapen kaho chi makhalei akha ngavai ji kho. Mi kachiva mirinli chiwui akhur kahai chi lei kajina wo. Kha, chieina arui chotda khalei chi, chiwui akhurda khalei, athum sense sāda khaleibing china, chi fill sāhaoda chiwui khanang chi lei kajina wo. Ara chi fill up sākhavai mi kachungkhana apong ngatei ngateida hotna jina wo. Chiwui akhur kahai chi okathui ot eina, okathui apong eina, means eina fill up sārada apong kachungkha khuira jina. Kha chiwui akhur chi khipāna wutngasak kaji, Varivarāna wutkhangasak sāhaida, athumna attempt sāda khalei ungshungla kathā, mi kaikhana khanangna kahai atam tharan, drug sailaga awui ning hi ya thāda ngasāmkhui khavai. Maningakha khamang kazā sālaga awui kachot chi malai khavai da, athumna drugs kala maningakha zam manglaga athumwui ning hi ya ngasāmkhui khavai hotnada mi kachungkhana Khrista makazangwui akhur kahai chi, God's consciousness hi Varivarāli kaphāwui sharukli, ida ari arali athumna depend sālaga ringthui kahai mi kachungkha leida leida. Kaikhana kathā jilaga, asiya iwui hiya kachangkhatta phasāwui ningkachāngli da ara ngalānao boyfriend, girlfriend kachungkha hailaga ya, thāda ngalānaobingli leishilaga, maringphāngarok thāda kaihailaga khangatei akhali leishilui, laga khangatei akhali leishilui da mirinli kachungkha thāda zatkahai ngavā da. Kaikhana, thāda gaharnaobing kaikhana ngalāla kachungkha ngashirlaga, even 39 wives ngashirlaga, Mizoramli gaharnao akhana, thāda shimkhur hirika extended family thāda yākha haksanglaga leida khalei da, leikashi ngarābing. Aja, thāda preiva akha chili mapenmada, khani, kathum, mati, phangā vālaga zatda khalei atam hitharan, ithum satisfaction samphanglākla kajina. Maning kho, Solomon awungana khi hāng. Ngalā thingkha ngashir kahai Solomon awungana, ya, ngalā kachungkha khangashir hi, iwui kapenna ringkaphāna da phaninga, kha thālala, hi aremma kho, ana hāngda khalei hi. Aja phasāwui ringkaphā penkhui khavai hotnada khalei katonga disappoint sāda leida. Kaikhana, chiwui akhur chi ara wuthaida, yarui mangāli i nganinglaga, ila akhana kaji hi yaruina recognize sākhavai, Kala awui kapenli samphangkhui khavai da, pheisā kachungkha tanlaga, pheisā kachungkha samphanglaga, kala sinā lupā lan awui kachungkha losanglaga, shim lui kachungkha ngathasanglaga, yarui mangāli nganinglaga, ila akha da, awui akhur utkahai wuklungwui makapen chi penkhui khavai da sāda leida. Leikashi ngarābing, samphangda leila? Okathuiwui kashāng mi kachungkha, kaphā mi kachungkha maokthuingaimada suicide sākahai leida leida. Recently, Sushant hili, khikha Indian Bollywood wui star akhala khak thikahai leida leida. Apong ngatei ngatāda ithum thikahai, thāda kachungkha lei. Khiwuivangla makapen athumwui wuklungli makapen hi lei kajina wo. Da pheisāna, lanna, kala ithumwui khalei share, ithum kachungkha khalei hina, ithumli kachangkhatwui mirinwui sokhami, kala mirinwui chingri kahai samphanglākla? No. Kaikhana kathālaga, makaphā makhayā chi kathā extreme step makhuisālala, ara iwuili alungli leida khaleipa hi ina yaruili kaphā ot sālaga, social worker sālaga, yaruili donate sālaga, yaruili involve sālaga, church sākakāli building fund wui vang pheisā kachungkha donate sā, kala yarui community reisang haksang khavaili apong kachungana pheisā khuishoklaga, kachangkhat chikathā yaruina acknowledge kasā, yaruina recognition, yaruina recognition samkaphang hina athumwui ningli ringkaphā sālaga pamda khalei mi kachungkha leida leida. Hikathā hi shor ngasaida leilākda leida. Khamang ngazā masāmakho kathālala, yaruina theimi khavai, yaruiwui alungli sanghairakha, a hi kachangkhatta ringphālaga, athang wuklungli leida khalei chi hina kapenna da khui. Hili mayangnaobing ithum ngalemli pamda khaleibing hina, chiwui vang eina sāyurbingli mizā mimanglaga fuhok, hili street li leida khalei fubinglila mizā mimanglaga kachungkha sāda khalei hi, athumwui ningliya, thāda sāyur vāyurbingli kaphā sāda khalei hinala, i Varivarāwui ningyāng khaung chi samphanglākra kajiwui ning chi leilaga sālākda khaleida, leikashi ngarābing. Kha samphanglākla kajina wo. Kachangkhatta hiwui akhur utkahai hiya, Varivarāwui Manglā Kathara, Jishuwui Manglā Kathara pamkhavai kāngasāhaida, Jishu marāzangranglakha eina tangda contentment, chingri kahai chi maleilākmara kho kaji hi ithum mamalaipaimana. Hili ithumna phaningki kajiya, ithumwui wuklung hili Varivarā makapamwui akhur kahai chi, Varivarā rāpamlaga, Varivarāli kachangkhatta chili rānganing ngasaksi kajiya, ithum aman kasaka, kala Varivarāwui Manglā Kathara rākazang atamda nawui mirin complete kasā chi samphanglākra kaji hi ithumna tamkhui. Okay. Ara hiwui call, chikathā mi kachungkha khanang chotda khaleili ngatangmi khavai, athumli Varivarāwui tui chānpao hi phungvāmi khavai da hoda khalei call hi Paul eina Silas mang maningmana. Ara Barnabas eina John Mark mang maningmana. Kha thuikahai atamli ithumna kachungkha hili history samphang, athumna kathāda response sā. Ishiwui text li kathālaga, "Immediately we sought to go into Macedonia," ji. Ngalāngda, Varivarāwui call rākhaleoda ngalāngda athumna Macedonia li vākhavai khangarān sālaga, thāda heng sāda zathaowa da hāngleida. Isaiah 6:8 li, Isaiah marānna, "Varivarā, i hili lei, ili chihomilu. Here am I, send me," kaji hi, ana kachangkhatta wuklung eina shoklaga, Varivarāli chihokhavai, Varivarāna ali chihokhavai khamayā mida. Leikashi ngarābing, nali Varivarāna kachangkhat missionary sāda vālu machimara. Kha nawui sharuk darkar sāda lei. Na seihā sāmikhavai, kala nana katommikhavai, missionary kayākhali nawui leikashi kakhā eina katommihaira. Varivarāwui rao kayākhali nana leikashiwui kakhā eina katommilaga encouragement samphangda leili. Maningakha ngakhunda khavai sāda leila kaji hi ithum machukra. Maramva otli ithumna mavārar sālala ithumna katom khami, nawui vang eina encouragement samphanglaga, ina leishilāk kahai khararchan kachungkha samphangda lei. Leikashiya ithumwui Tao Relief former home missionary na khararchan awui testimony li, ya, iwui kasak atam tharan, amei Samuel Konghai eina chon leishimina ngachonmida, hithāda sāchinga kaji hi phaninglaga, aruina tangda mamalaila, thāda atam chi phaninglaga, leishilāk eina phaningungchingda khaleida. Leikashi ngarābing, Atam akhali nali phaningungki kaji hi khiwuivang eina phaningra to? Missionary li ngachon kahai, seihā sāmi kahai, teomeikha nana extra mile khuilaga sāmi kahai china phaningungki kajina wo. Kha chi maningla ya, ithum katom khami kaji hi, chili, thāda chiwui apong eina katom khami chili, na Vareshi ot kasā, manglā hokakhuiwui alungli na sharuk samphanglāk kahaina kaji hi mamalaipaimate. Khavābing mang maningmate. Kha hili ithum katom milaga seihā eina otsak eina sāda khalei hi, chiwui vang eina ithum katonga hiwui sharuk hili kakhui kaji hi kayākha darkar sākhala kajina. Okay, hili David Brainerd a hi American Indian bingli ana leishilāk eina missionary khare, ana leishilāk eina manglā kachungkha huikhui ko, Red Indian bingli. Manglā kachungkha huikhui kajina. Sāshilāk kahaiya tribe yur hili ana awui mirin sacrifice sālaga ngatangkhui khavai da khavā hili kachungkha kachot kachāngna samphangna. Kha ana kathā Varivarāwui call samphang kahai atam ana khi hāngla jiakha, "I cared not where or how I lived, or what hardship I went through, so that I could but gain souls for Christ. While I was asleep, I dreamed of these things, and when I awoke, it was the first thought that I had, the thought of this great work." Khi hāngkhala jiakha, ya, ina kathāda pam, kathāda okthui kajiya, thāda malaisā chi secondary na. Kha ina pilala mangshongla, manglā huikakhuiwui ot ngakarthuilala iwui ningli rāzang khareo chi khikhala jiakha, rāzang khare chi khikhala jiakha, manglā hi kathāda hokhuisi, Varivarāna ili mikahai kahaka otsin hi iwui tungli leilāka hi i kathāda sāhaosi kajiwui strategy chi khamachina. Kala hiwui vang eina manglāli leikashiwui, manglāli leikashiwui khararchan kala hiwui chukkhamachi hina, ya, awui khalattawui kharing kharakli machukmachiphāmana jite. Aja ithum kachangkhatta Varivarāli manglāli kakahaobing chiya, manglāli huikhui khavai chukhamachili khangatei atam leisā time tarākha malei jina. Kha miwui maramli mashap khavai, mili chipat khavai, ngakhunda khavai, akhana akhali phei ngaphok khavai sāngarokda khalei hi khiwui vang manglāli leikashi vātkahaiwui vang de. Chieina ithum kachangkhatta kali nganinglākle kaji hi khamachuk atamne kaji mamalaipaimana. David Livingstone, hipa hina Africa li manglā huikhui khavai vā kajina. Ana Africa, Central Africa li gospel khuikhavā hi ana one of the first men na da hāng. Chieina ana khi hānglaga, "I must open a way to the interior or perish." Central Africa hili ina iwui Varivarāwui tui hi ina phungvāmi phungra. Thingai thilala, dead or alive, thilala phai, ringlala phai, i Varivarāwui tui hi i phungvāmi phungra kaji awui ningli kachangkhatta leina, khiwui vang eina khala jiakha, rālu, ithum shimānki jihaira, ithumwuili Varivarāwui manglāwui kahor khikha maleimana kaji hi kashā, awui khanāli, awui wuklungli kashā samphangna de. Chiwui vang eina black bing, kazikbing hi ara raona da khuikasāna. Negro da holaga athumli kharā raonao da hokasā mibing kala rekkhareklaga rao thāda shinkasābing hili Varivarāwui tui hi milaga kayākha kachangkhatta sokhami hi phungvāmilākda de. Atam kasāngkhawui thili kachara missionary akha Africa li vālaga, athumbingna, mi athumna kayāngli Bible pākasā thei kajina, aya, black bingla, raobingla, nathumla Bible pāla da ali ngasan sāda chipatlaga hāngi jiko, discriminate sālaga. Chieina hiwui kazikpa hina khi hāngla jiakha, mai, Bible pāi. Bible hi kapāwui vang maningsi kajiya, ngalei mili leida khalei ham hi, hili nawui phasā chi ina katatlaga hili hāngshai sāra. Kha Bible hi pālaga hina ngachei khangasakwui vang nalila lumashanda thāda chihoda khaleina khalei maina. Chipatlāk eina kahāng atam tharan ana khi hāngla jiakha, ili ngachei khangasak hi Varivarāwui tuina kho. David Livingstone hi one of the men who changed their life. Ya. Ithumwui mirin aja ithum Tangkhul Naga yur hila kuikharana miyur sāsā kho. William Pettigrew na rālaga ithumli Varivarāwui tui phungrao vang eina ithum hi kachangkhatta aja Varivarāli leikashi miyur akha ngasākahaina chi mamalaipaimana. Leikashi ngarābing, thuikahai atamli zatkahaiya Varivarāwui rao kachungkhana sacrifice sāda, Judson, James Judson Taylor hina China li Varivarāwui tui khangayao atamli kachot kachāng kachungkha samphanglāk kajite. Paul longna phungkahai thāda athumla kachot kachāng kachungkha samphanglāk kajite. Communist wui apam hili thāda Varivarāwui tui phungkazat hi kayākha sakkhala kaji ithumna khararchanna pai, kala aruina tangda saklāk eina leida khaleina. Kha ana khi hānglaga, "I feel as though I cannot live if something is not done for China." Thāda China wui vang ina khikhala kaphā khamasākha, i hi maokthuipaiki kaji tākhammei. Iwui ningli thāda hi chukmajashona wo. Chiwui vang ina China ngaleiwui vang ina kaphā kasālākra kho, da kaphāva chi khikhala, phāmeikap kaji sāmi kashap chi khikhala laga, Varivarāwui Manglā Kathara, Jishu Khristawui gospel kaphā chānpao chi mikahai chili langkhamei kaphā ot khi sāpaino. Aja nawui khongnai ngamu ngaroklaga kakai ngayāngda khalei chili, nana sāmiki kaji phāmeikap kaji ot chi, give them the gospel. Chotda khalei nawui colleague bing, kala meifa haokida khalei mibing, shimkhur athei asābing chili, nana sāmiki kaji hakmeikap kaji, there is only one thing chi khi, Jishu Khristawui thikhamiwui, ringkhaluiwui, ashee tāmikahaiwui chānpao, good news ithumna khami hina khamataida. Chiwui vang eina ithum yansānghailaga mapampaimana, mi kachungkha shor ngasaili. William Booth hina Salvation Army wui founder hina khi hāngda, "Oh God, what can I say? Souls, souls, souls. My heart hungers for souls." Thāda Varivarāwui vang manglā hokhaung hi iya thāda rāzangnaiya. Hiwui chukkhamaja̱li hāngda khalei mibing, Varivarāwui raobing hi thāda mapi mapamla athum mirin chikatlaga chungkha sākahai kala athumwui seihā, athumwui ot kasā chi Varivarāna ngahānkāmilaga mirin ngacheikahai kachungkha transform sākahai kayākha leilei. Hi ithumna saklāk eina khuiki kajina kaji hi mamalaipai. Leikashi ngarābing, the venture, ara kathāda athumbingna, verse 11 and 12 kapā atamli, "So, putting out to sea from Troas, we ran a straight course to Samothrace, and on the day following to Neapolis, and from there to Philippi, which is a leading city of the district of Macedonia, a Roman colony, and we were staying in this city for some days. And on the Sabbath day, we went outside the gate to a riverside, where we were supposing that there would be a place of prayer, and we sat down and began speaking to the women who had assembled." Ara kathāda, little is much when God is in it. Kachangkhatwui athumwui journey hi, athumna Derbe eina Lystra wui eina arui vāzangki kaji hi, Philippi vāshungdawui journey hili athumna ngayili phangā thang zatda. Athumna Acts chapter 20 wui 6 li athumna hankaung returning journey liva 5 days zangngai da athumwui khikha marikhong eina kazat chi. Kha khavā atamliva, aja kathā zatphoklaga akhama the next day, the following day, vāshungngaida. Athumwui Manglā Katharana athumli ngayurkhami atam tharan journey chi kayākha thakmeida vālaga, kala athumwui ningli wuklung, ningli kakatung, urgency kathā lei atam tharan, Varivarana kayākha athumli thakta phungvāmi khala kaji hi. Varivara zangkahai atam tharan nawui journey la shimei, swift, thakmei zatpai kajida. Ithumna chi pālaga kathālaga, ara athumna apam chili vāzanglaga, Philippi li vāzanglaga, ta kali khorum masi to, ithumna khorumkhavai apamnao kateokha khayang atam tharan, athumna shanao kateokha athum chili seihā sāngarumkhavai pamsai da hāngda leida. It was just a little prayer meeting. Just a group of women. Shanaobing kateokha pamkasā athum seihā sāhaora chili, athum kavā atam tharan, yanglu, Jishu, Varivarāwui Manglā Kathara zangkahai atam tharan mi khani kathum manglala, thāda crowd chi kahak kathā de. Laga Varivarāna zangkahai atamna, nathum khani kathumna iwui ming singlaga seihā kasā atam tharan, Jishu Khrista zangai da hānglei de. Ithumna last Sunday pāhaira. Church kaikhaliva lumlaolāk eina sāakha Jishu eina tangda mazangpai de. Maramva Jishuna athumwui worship chili mangarumpai kajina wo. Kha mi khani kathum manglala Jishuli kachangkhatta mi sanglaga kharing atam tharan, Varivarāwui pangshap chi ngakheikhang eina leiya. Athumna Europe li first church establish kasā hi Philippi kaho apam hili. Hili athumna church establish sāi da hāng. Athang ithumwui Lydia hila zangra hili, first convert. Okay, ara kathādaga Varivarāna leikashi hi ithum miyur katong hili leikashina wo. Mikumowui ningphaninna chukmajāakha, thāda ithum hi mi kaikhana chuimei, hakmei, Varivarāwui mangāli tharkhamei thāda thei. Paul hi a Varivarāli makhuisangranglaga, Damascus lamhāngli Jishuna ali matukkhuiranglaga, a hi Pharisee na. Sanhedrin member akha sālaga, phaolāk kahai, panglāk kahai ka sigui tungli tonglaga, church li mei shitalaga, pinglāk eina zatkasā Pharisee akha de. Pharisee akha hina ngathor ngakarthuilaga, thangkachida ngathor hi Varivarāli ningkashiwui seihā sāi de. Ana ngathor ngakarthuilaga ningkashiwui seihā sāda khalei hi khi maramwui vang khala da khayang atam tharan, number one, he thanked God because he was not a woman. Aya, Varivarā, ili shanao sāda mapharākhangasak ningshinaya. Kakhane number two li khi jiakha, Varivarā, ili rao sāda, slave sāda maokthui kasā, mapharāda kasā hi ringphānaya. Kakathumna khi jiakha, ya, Varivarā, i hi Gentile, Gentile atamli phu da ho kaji miyur. Shanao, rao, Gentile. Hi maningla ili thāda chuilāk kahai status li pharāsanghai, kayākha ringphāra athumwui miktāli. Chieina Pharisee akhana sāmathā kazaklaga shok atam tharan, Gentile akhana awui akalali, awui akala shadow li kānrailaga unglaga ungruvai khuiluiya kaji athumwui chiyākha matik tharlaga, tharreklaga kharing chi ithumna Bible li kapā samphanga. Hiwui maram kathum hili athumna Varivarāli ningkashimi chi. Kha Paulna kachangkhat Varivarāli khuisang kahai atam tharan, awui first convert bing chi kathāmei khipāmei khala da khayang atam tharan, Europe li number one woman chi khipā, Lydia. Athang ana, Varivarā, i shanao maning, i shanao sāda mapharāda nali ningshiya chi. Awui Rome, khikhala, Europe li first convert hi shanaona sāi. Secondly kathādaga, a slave girl. Ithumna pākathā atam tharan, rao akha chipeewui manglā mangkatharna possess sālaga athumna, thāda fortune teller, thāda mili, nawui hithāra hithāra da phongmilaga leikasā akhali, athumna vālaga kasam shokhailaga, huikhami mikahai samkaphang shanao akhala sangda. Hi rao, maramva ana thāda sākhamina awui akhavāli pheisā samphanglaga kachungkha earn sāsai da hāngda. Kakathumana kathādaga, jailer. Athumli, Silas eina Paul li tukkhuilaga jail li sanghai atam tharan, jailer hi Gentile jailer akha. A hi Varivarāli khuisanglaga, ashi kathum hi athang Paulna maningchāngmeithui, masāngaimeithui kachi mibing chi, chi Varivarāli khuikasang samphanglāk de. Lydia hina khi represent sālaga, a tender heart, well prepared, suffer sālāk kahai wuklung akha. Kala a slave girl hina kathālaga, tormented heart, chipeena rekreklaga chotlāk kahai, chikathā. Kala a Gentile, arui khikha, jailer pa hi kathālaga, a hardened heart, maram khiwuivang laga, mili rekreklaga, mili kachot kachāng hi theichinglaga, harden sāi ya, leikashi lukhamashanwui hi maleithu de. Mikumo hi tender heart, tormented heart, hardened heart hi ithumwui teida represent sālu. Hi Varivarana Paul eina Silas li first convert sāda Europe li khamina wo. Leikashi ngarābing, Varivarana ithum katongali leishiser ko. Varivarana ithum katongali ngaraichā eina huikhamiwui sharuk khami ko kaji hi, hili mathingrik eina chithei chi mamalaipai. Okay, ara kathālaga the victory. Ithumna athang khikhawui maram chi, Lydia wui ithumna teoyangra hili. Verse 14 eina 15 li khayang, a woman named Lydia from the city of Thyatira, a seller of purple fabrics, a worshipper of God, was listening, and the Lord opened her heart to respond to the things spoken by Paul. And when she and her household had been baptized, she urged us, saying, "If you have judged me to be faithful to the Lord, come into my house and stay." And she prevailed upon us. Lydia hi awui wuklung hi kathālaga, she had an opportune heart, listening or heard us. She heard us. Paulna, Silasna Varivarawui tui khami chi, athumna ana ningsanglāk eina nganāi de. Bible li ithumna pā atam tharan Luke li, Marthana Jishu kala sākhangathabing vang chotlāk eina sheba sāi. Maryna awui pheisingli pamlaga Jishu tui chi nganā chieina Jishuna, "Ya, Martha, Maryna kaphā kapang thuihaira kho," da kahāng chi hili. Ara Lydianala Paulwui, arui Tituswui lecture chi nganālaga, kachangkhat munlāk eina nganālaga, phākatā samphanglāk china wo. Kala ava, she was ready. Her heart was fertile spiritually. Thāda yang awui khamakhao khangasan kachungkha leilala, katonga chi ara ready sālaga ngarai kasāna wo. Huimi khavai. Ara a hi kachikathā milākla jiakha, seller of purple da kaji hi aman saklāk kahai kashan kachon. Athumwui kachon hili ari rurkhuilaga machu sangda khalei hi saklāk eina ngaiwui eina samkaphang kahai ayurbing, seashell wui eina ithumna samphanglaga chieina kasāna chi. Chiwui vang eina awui business hi chuilāk kahai high end bingna lokakhui sārina atam chili. Chieina designers, thāda designer akha sālaga ana hili business sāda khalei hi kachangkhatta a hi paisa kasing mi akha te. Kala atam chiwui kaphao, kathem thangkhamei kachungkhana ali theite. Ithum thāda Varivarana lumashanmida apong ngatei ngatāda hili ithum designer tarākha lei, mi Krishna longna sāda lei, kala asāpoinala hithāda thālāk eina kasā hiwui alung hili, awui kashan kachon kaikhava Salman Khan longna khi kasālaga, order sālaga apong ngatei ngatāda athumli Bollywood wui star bingna machutda leida leite. Hi, ithum designer bing, thāda kaphao ithumnava okathui kaja India wui mibingna chuilāk eina khuida khalei status eina yangakha Salman Khan longli chuilāk kahai athumna asāpoi longli nganailāk eina theida khalei hi, khiwui vang eina athumwui designing kala athumwui sāda khalei sari chiwui through eina. Thākhameina hili, Lydia hila chikathā atam chiwui kaphaobing kachungkhali theilaga leikasā mi akhala kajina. Shanglāk kahai, well known, kha a khalatta awui ningli ya, awui lan china huikhami chingri kahai malokhuipai jina. Awui wuklungli, ili pengasakki kaji kachina rāto, Varivarawui Manglā Kathara chimang khoda, ana awui kathai rakachang chi admit sālaga Varivarana mikasang atam tharan, Varivarana ngahānkāmi. Aja ithumna ya, paisa eina lokhui kapai kachungkha lei kha, malokhui kapaila kachungkha leilāka kaji mamalailu ithumna ya. Paisa eina shim lokhuipai. Money can buy a house, but not a home. Leishilāk kahai, preigaharli nao ngarā, lumtur eina kapam shim kaji chi shimkhur china malokhuipai kajite. Paisa eina bed khamathā lokhuipai te. Sināwui maningakha ngatei ngatāda thing aman kasakwui sanglaga, kha bed chili piphup eina ngayaikhuiki kaji hi malokhuipai te. Ya, mapipaimana ili, mapivāmana kaji mila leite. Leikashi ngarābing, paisa eina insurance aman kachungkhawui lokhuipai. Aruihon crore akhawui, crore khaniwui te ithumli insurance kachungkha yorrāda lei. Kha insurance lokhuipai sālala, nawui mirinna malokhuipai makho leikashi ngarābing. Pheisā eina, nawui sinā lupā eina malokhui kapai kachungkha lei kajina wo. Thāda nana ringkaphāla kazari katonga samphang sālapai, kha malokhui kapaiva kazing wungramli zangki kaji, huikhami samkaphang kaji malokhuipailākmana kaji mamalaipaimana. Hi Lydiana kachangkhatta ana wuklungwui wuklungli ana chi machukkhuilaga, ana surrender kasā atam tharan, a hi Varivarali misanglaga Varivarana huikhami samphanglāk kajite. Okay, Lydia had an open heart. Awui wuklung hi khamong shoda, leikashi ngarābing. The Lord opened. The Lord opened. Lydiana Varivarawui tui khanganā atam tharan, Varivarana khamong shomida. Huikhami samkaphang hi ithumna maningmana. Varivarana khamong shomiranglaga ithum sāpai. Ithumna ya, Varivarawui tui hi pastor akha sāda, Varivarawui tui mikashok atam tharan mi kaikha kachungkha encounter sāhaiakha, kaikhava yang athumwui wuklung hi mararna haida, wuklung hi mararna haida. Even after repeatedly given the word of God, they don't accept the Lord. Why? They have been hardened. Athumwui wuklung chi khamong shokha upai maleite. Mikumona maningmate, nanala ya chiwui vang eina arui chiwui ngasotnaobing hili deacon bing, kala church wui active sālāk kahaibing, shimkhurwui chinaongarābing vang leishilāk eina seihā sāmilaga, thāda atam shiranna karāla mangacheilāk kaji khalei. Ya, khiwui vang lākla marakhali disappoint sākahaite. Kha Varivarana awui own timing marārang kajina wo. Varivarana khamong shomiranglagava ithumli persistency, consistency leilāk eina seihā kasā kaji hi ithumwui ot ngarutna kaji mamalaipaimana. Wuklung hi Varivarana mashomiranglaga pangshap maleimana kho. Kha hili kachangkhat ithumna sākapaiva ithumna Varivarawui tui Bible li shora. Varivarawui tui hi ithumna athumli tamchitheira, tamkachithei ka darkar sāi. Chi nganākhui kahai atam tharan Varivarana athumwui wuklung chi shomiki kajina wo. Chieina ana kachangkhatta awui ningli darkar kasā chi ana machukkhuilaga Varivarali khamong shomilu iwui wuklung da kapo atam tharan Varivarana awui khamong chi shomi kajina kaji mamalaipai. Kakathumali, Lydia had an overflowing heart. Awui wuklungli kachangkhatta, awui wuklungli kachangkhatta Varivarana ya leikashi sangmi kahai atam tharan a hi, "Come into my house. Come into my house. Iwui shim rālaga nathum rāpamlu" da Paul li Silas li khamong shomilaga, awui shim chi kashivam maleila ringphālāk eina rāpam ngasak kajite. Varivarawui otram khangathali, nawui shim khamong sholaga kapamli kayākha ringphā. Mi kaikhana khamong eina mashomingaimate. Tara eina mamimangaimate. Rākazang kaji hi. She said, "Make my home your base of operations, so others may know." Ana hili hāngda khalei pava, iwui shim hi, hili pamlaga nawui missionary wui ot sāki kaji hi, hina base sālaga, mi kateili ngayaung ngayāvā khavai sālu. Lamhāngli pamlaga, thingrongli pamlaga na Varivarawui ot masāpaimana. Church maleirang kaji apamli ithum kali pamra, nawui shim. Church kachina haophokra, nawui shim eina haophokra, nawui shim china base sālaga haophok kahai atam tharan, mathang mathang rālaga church leiki no. Chiwui vang eina nawui shim chi khamong shomi khavai room malei do, na ka mashomingai do, nawuili space maleilākli. Paul opened the scriptures, God opened her heart, and then she opened her home. Ya, Paulna Varivarawui tui chi mikashok atam tharan, Varivarana awui wuklung chi khamong shomida accept sāhaira. Kala awui wuklung chi khamong shomi kahai atam tharan, ana awui shim chi khamong shomilaga, Varivarawui otram khangathali mapung phālāk eina, hithāda athum hand to hand, apāng ngasinlaga hand in hand, pāng ngasinlaga ot sākhavā de. The home should be a place, salvation sanctuary. It starts by mom and dad getting saved. Shimkhurli ava eina avāna Varivarali huikhami samphanglaga, naongarābingli mathang mathang shokkhangasak haophokte. Shim hili ithum missionary haophokki jiya, avana avāna Varivarali matheila naongarābing matheipaimana. Ava eina avāna theititkhuilaga chi naongarābingli Varivarawui tui theishingkhui khavai ithum khami hi kayākha ringphā do. Achonthang alumna Samanana Varivarali khuikasangwui ringkaphā, Varivarali mikasangwui ringkaphā chi ana experience share sā kayākha ringphā do. Thāda ringphā kachang jide, leikashi ngarābing, ya. Chiwui vang eina ava avābingna naongarābingwui salvation li assured sākhavai ithumna kachangkhatta yangsangkhami kaji darkar sāi. Naongarābingna huikhami samphang kahai atam tharan kathālaga athumna classmate bingli, ngasotnaobingli, kali kalikha Varivarāwui tui mikashok atam tharan mathang mathang vāki kajite, leikashi ngarābing. Ithum mi kachungkhana mai, iwui shim khamong soda lei nathum rāpamkhuilu da hāngsālapai. Kha kachangkhatwui mi khani, missionary khani shimli rāpamlaga, Lydiawui shimli rākapam kaji kapai maningmakho. Awui privacy rob sāi, pheisā tingai, kakhuishokmi, aja ithum hili Mumbai li pamda khalei, iwui shimli ngasotnao yaothuirālaga pung khani kathum rākapammi, saklāk eina atam spare sāi. Kha nawui shimli chithāda khuishoklu jida sāshaprala, kajina ithum. Kala ara, kacha hāngda khalei pava, aya, Lydiawui thāda sāshap sālapai da phaninga kha, ithum masaklāk kahai, missionary wui vang da kachāngli thingkha eina da makhuishok kharar. Shāphangā eina makhuishok kharar. Mission wui otwui vang da, thāda nana hapta akhali pung akha khuishoklaga seihā sāmiki kaji makharar. Thāda phone nao chi khuishoklaga missionary bingli katongmilaga, ya, nawui vang seihā sāmida leiko da hāngvāki kaji eina tangda atam spare masākharar. Iwui, nawui mirin hi kachangkhatta ithum hithāda leihaiakha church kaji hi iwui kakhalat leilala kajina. Hāngda khalei. Maram kachangkhat Varivarāna ningchāngda khalei pava khi jiakha, ithumwui shimkhur hi Varivarāwui rao ngayinkhui khavai, Lydiawui khamong sokhami thāda, kaja literally mi kharao tui mang maningakha, nawui shimkhurli missionary shok khavai kaji hi ithum katong hotnāra. Leikashiya Varivarāwui naongarā kachiva ithum nganākhuihaira kho. Nawui shim chi Varivarāna somida, missionary khaleiya, Varivarāwui tui hākashoka shimkhur ngasāranu. Kala nawui shimkhurna Varivarāwui tui kachungkha shokta sokhami chi mi kachungkha samphangda mirin khangachei ngasālākranu. Seihā sāsa. Proho, nali ningshida mararmana. Macedonian call. Varivarāwui Manglā Katharana Macedonia li, Europe ngaleili manglā darkar leihaida hokharā chi Paul eina Silasna sālaga, shālaga ngahānkā kho. Aja ithumnala response sālaga kachangkhatta mi kachungkha khuishap khavai, ithumli malung kakatung sangmilu, mission work wui vang ning horsanglaga zatshap khavai ngachonmilāklu da seihā kasāna. Ningshilāk haira, nganākhui kahai saikorali somilu. Ithum hithāda makazipranglakha eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharwui ngayur khami kasokhami chi aruina thuira katangli michingranu. Amen.